Wel, mae'n bore dydd Sul, enion Caerdydd. A fel chi'n gallu gweld tu ôl fi, ni yn y stadiwm Peldroed Caerdydd. Sa'n hapus dan o hwnna o gwbl. Dwi eitha nerfus, ond sa'n meddwl mi'n mynd i bod rhywbeth rydeg eto, achos tro diwetha ni mor sal ar ôl e. Lle gael cliw, please. Right. Wel, mae'n obviously yn egra'r Peldroed, a fi'n shit y Peldroed. Fi beth di chwarae Peldroed yn bywyd fi. Bubbles a Peldroed. Fi credu fi'n gwybod beth yw e. Fe bubble football yw e. Oh god! Oh my god, pam? Why me? Mae hwn yn mor dangerous, seriously. Mae'n ein ysbyty un o. Upside down. Mae gwallt fi wedi fynd yn bes. Fi'r unig merch yma. Mae pawb arall yn boes. Eitha ffit, so felly yna i cael husband ac mas o heddi. Bydd yna'n lyflu. Right, so well i fi mynd dro hwnna nawr i gwylio. Pam fi. Okay. Ewn i mynd dro fan hyn. Fi'n mor nervous a fi'n really scared. Mae'r sŵn yn rhoi ffleit i fi. Mae anxiety spot o fi'n dod yn un am traed fi. Dim na fe. O, mae rhywun yn injured. O, fi bydd yna, definitely. Achos mae dynion yma, maen nhw'n meddwl, oh, here she is, blond bimbo, you love her. Dwi'n meddwl cool at fi ar dŵr, a fi eisiau'n rhedeg yn neis fel hamster bach. Bydd yna neis, ond na, mae fe'r pen fi a fi'n chwarae ffwtbol. Fi rili ddim yn licio bolf. Actually, hate bolf. That's it. No balls for a while. Pam y syniad yma? Rwy'n eisiau gwneud rhywbeth wahanol i codi arian ac rwy'n meddwl bod hwn yn syniad gwych. Mae fel game five-a-side, ond mae pawb yn bubbles. Mae'r game wedi bod ar YouTube, mae pawb yn meddwl bod o'n gwych, so... Ie, mae edrych yn cool. Mae rai fi gweud fi'n eitha scared. Mae'n edrych fach yn dangerous. Oes lot o injuries y digwydd eto, neu... Dwi ddim yn siŵr, dwi'n meddwl mae rhai o pobl wedi mynd i ffwrdd efo chydig o injuries, ond... Dim unrhyw beth difrifol, dwi'n meddwl, ar y funud. Os merched yn chwarae, neu fi yw'r unig merched? Dwi wedi weld ychydig o merched, ond... Lot o bechgyn i gallu gweld. Lot o bechgyn. Mae'n edrych yn ffyn nhw, yn dydi? Ydy, mae'n edrych yn good laugh, ond definitely rhywbeth mynd i digwydd. Fi'n really claustrophobic, a fi'n teimlo fel fi eisiau bach o... Dwi'n mynd i cael boi na yn ôl. Here I go. Dwi'n mynd i roi ddim fewn. Dwi'n mynd i'ch boi, fi off i wneud hwn. Wel, fi'n absolutely knackered. Pob oes yn rydw i mewn i fi o hyd, oes yn bango mewn i fi. Oedd y pêl fel pen arall o'r pitch. Fi wedi cael dorri'r alpenol fi, so fi eisiau bum pads tro nesaf i unrhyw un sy'n mynd i wneud e. I fod yn onest, oedd dim lot o Peldroed yn cael ei chwarae. Oedd pawb mwy o chwarae fel bwrw pobl drostodd. That was the aim of the game, dim Peldroed. A ni actually mwy o chwarae Peldroed, achos mae bach mwy saff na beth oedd hwn. A ni'n methu gweld trwy o fe. A os ti'n gyda contacts neu glasses, so ti'n basically yn... fucked. Fi'n meddwl bod nhw eisiau'r pêl nhw, so well fi'n mynd am e'n ôl i nhw. So fi'n trial cario fe. Fi'n credu na'i rowlo fe. Fi'n mor falch bod hwnna drosodd gyda. Yey! Fi'n teimlo fel ragdoll.